Ev rike ku wekî hîn bînin em ê karê klîpê tên ew jî klîpa hunermend Diyarê Kurd e. Bi rastî naveroka vê klîpê û sînaryoya wê wextê stran daye min min jî heta xwe hazir kirî û guhê xwe daye stranê ez şiyam teqrîben sînaryayekê çêkem ku ji vanê tevîne navê stranê. Sînaryoya vê stranê jî wisa ye ku Kurek li mîn delhiviya kiçikê heta jivanekê dayê û tertîbatekê tiştekî yanî wekî mezûmatekê îtmîladekê bo diket û her dimînît saet wextê jivanek hebît du evîndar ez bêjim wext gelek zîka diçît vica ser hindê ye jî ku dibêjî tu wext roj û şev û eve hatin tu her nehatî ev sînaryoya Ku çi pê neve divêt gel hunermendî jî minaqeşekê bikin ka heta çi rade dê dilê wî bît. Ku wekî min gotiye jî min gotê kak diyar hosa sînaryo hosa ku dawî jî fikrek ser hebît sînaryo dilê wî bû gelek. Ku vê sînaryoyê jî ekter hin tê danînin bes kiçe û diyar e. Du wekî du muzîkjenayê tê de yek jî muzîkjenê gîtarê ye yê dî jî Du dê dehol û zirnayê qutin yanî em çên bêjîn sînaryo xerbî û şerqî yanî kurdewarî û xerbî heve pêk ve girê dayne me wisa boron kirî. Ez çên bêjim jî quweta klîpê ser muxricî jî dimînît û axlebet montacî jî. Çunku eve ev tişte montac û taswîr û îxrac eve Timamiyet êk û du ne yanî heger montaj jî zeîf bît ez bar nekem klîp li wê quwetê bi derkevît eva muxric jî divêt. Wek hûn dibînin eve stêdî kamesta blazer e eve û gelek rewşên herekî can pê diket û taswîrî jî gelekî xweş e. Heza û ma tiştê wisa jî tê de nîne. Kamîre jî Canon 5D ye vê gavê ku stafê MV bi vê kamîrê kar diket ku kamîreka geleka profesyonal e. Hindek klîpa bi vê kamîrê em çêdikin hindeka jî bi rê dikin wekî nenivîsin. Wekî hîn bînin ku eve jî em ê ceh bînîn testa xwe bikin ku dê zawiyê me çawa bin dê çawa şên taswîrî kirîn. Ku vêrê ya tu jî tişt bû. Vêrê yanî mêze û tişt hemî me derê xistin. Me vala kirî dê bînin piştî çendeka dî ka dê em çi dikin. Dê mêze henî nîne vêrê û dê kêkekê danîne ser û kurik rêtebarê gotinan vêrê bêjî û her saetekê jî dê danîne defî ku sehkete saetê eve çi lê hat nehat va Yanî ku ser wextê wî ve çî. Û locationê me vêrê ev e û sala jî wekî xurfeka nivisnê ye. Piştî hingê me locationekê din jî heye ku li holê ye ew wextê dehol û zirna û gîtarê dê wana lê bikî. Straneka şên bêjin ya serî e. Min strana serî hilbijart ku min gelek stranên siloyê teyn û vê yekem klîpa min e li gel grûpê MV bi rastî tiştekî ciwan e. Ev klîpe jî ji peyvêt mamoste Adîb Çelkî û Rondik Bomernî û awaz û gotina min e. Sînaryo jî kak Sîpan Adil dê pê rabîtin. Ta redeke bo min gotî sînaryo bi dilê min bûye. Bes ke prove me ser nekirîne ka dê çi kem çi nakem. Bes sînaryo bi dilê min bû, baş bû, tiştekî ciwan bû û ez min baweriya pê heye ku wek min karê dua dîtîn berî niha ka çawa kar kirîne grûpê MV û Dîn TV û vîdeo klîbê berî min hatine çêkirin. Tiştekî gelekî ciwan yê kirî. Ez şêm bêjim ku min baweriya 100 sal tiya heye ku ev jî tiştekî gelekî ciwan bîtin û sînaryo jî bo min ez û Sîpan Sîpan Adil derhênerê hêja em rêç nexwarê behsê sînaryo jî kir. Bo min tefasîl şêm bêjim te ne tefasîl dirist em nav de neçûne ku tefasîla bêjîn. Bes ser hindê bû ku strana min ser jivana ye. Wextê mirov jivanekî dide kiçkekê ka çawa ye demê mirovî jivana tu zanê zî diborin. Yani jivan tiştekî gelekî muhîm e di jiyana me her ne ya bes ya hezkirinê de evînê de bo her tiştekî bo her deravekê jiyanê. Kurd got em ku tu dê karê xwe key û dê li hîviya kiçikê bî heta kiçik ku te jivana li gel kiçikê heyî dê kiçikê te derxe malê dê bi xwe rîne xwarê wek rêniştinekê ye ku ezîmekê ez ê bi dirist kem û em ê ez ê li hîviya wê bi çi tefasîlê dî negotin em hema got wisa ye yani min ca nizam kanê naveroka stranê de karê çi taswîr kirin çawa bikin. Temsîlê bi rastî ez şên bijme di herê ku şolê xwe anî berî nike ji min gel dubara derekê dixwe tevê gel min got eger êk hebîtin temsîlê biketin ya ji min ve bo stranbêjî tiştekî yanî hêjatir e. Bes wesa dizanim ku nizanim heta nike hema dê hebît ku ez ê temsîlê kem û bara bi tir ji min ew tê gihandin ku ez hez kem ev klîpeka yanî ne ji gelek ji hidûdê ew diyê gelek neşte derê yanî ya muhterem bît rêz tê de hebîtin. Bo kiçkê jî bo kurkî jî yanî. Bide înarê jî înarê jî xirê evînî key. Diffusion. Diffusion key xira. Başa bira. Riço, destî. Ha ev ev. Min nevet min nevet. Roster. Buq'a diyar de ha. Lê jî gel diffusion. Bi em di vî textî înenî veka xurfê da درست کن و دی پرده سپی خینه بری ولو دنیا بو جای ما خو لوکیشن ما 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 شولی سپیده بو بس هم فرانه گشتین دی بروناهی کین سپیده جای ما وگا سپیده کلمه بنده بینی کن بنسوي الديكور حسب ما طلب المخرج. ستارة بيضاء، الاضاءة راح تصير من ورا عليها، السرير راح يصير بنص الغرفة، وتبدي الاحداث المفروض انه ينفذها المخرج مع الشباب، المصور فراس، وعندنا الاضاءة جاي تترتب والديكور جاي يترتب، ان شاء الله خلال ربع ساعة كل شيء جاهز ونبلش. يلا شباب قولي يلا، وين بسامير وتشاكوش؟ يلا حبيبي. Test test. Test. حبي. كل الهاي. تمام تمام. مسمار وتشاكوش بسرعة لبسات. مشكلة مين بيدوني سر درجة بس جالب دري بيودي كان حسام. نعم. دي على فوق تمام. بالزاوية إيه، فوق. بالزاوية. 280 عرض مرة. نکام هیویا مکیاجی سلال مکیاج یان کچکه پشتیگه درامنا و ده کاروبار تصویر. Hello, my name is Katya. I'm from Russia, in Krasnoyarsk. I come to Kurdistan in working in NV company. I like NV company. I very happy to be with here. طبعا هبان ابرتاجي امادينا كليبا كيني تشيكين كليبا كردي تقال ام في برودكشن هروسا موديل ماجي افريقيا امادي ام ميك اب يدرس كاين. طبعا افكي سروتشوزي فرقا، اكيد هر انسان كي سروتشوزي فرقش شخصية كدي جا عم تديف سروتشوزي تشينو تديف سيناريو افريقيا قال مخرج كاك سيبان عادل. هروسا جي موديل ما افريقيا سمبل ميكاجي جالاجي بسيطة دانين چونكو چروكو صاد بيجي ستايل دو ستايل ميت هاي یا یکی اول یا اگر توشی دیار کی و یا دوی جی ده پشتی بحنا کادی جی دیار کی بوها. انا كده مش هون قدامي. هذا صور بها. او ما يدري ما يدري. ايش بوني دني؟ والله كش من بقول ايوه تبي ليش بوني دني؟ انا هون او قالك خوش شده. تشيك سبوت كاين. إيه، شو كيف لو تشتها؟ انا مش انا ايه. عندنا هاي الشغلات الصغيرة مو خيار. کردی نظام مرو تيجي قصة دل مروي دا مرو بيجتن بلكي مثلا لبسيتين خاكي بلكي تقابل نجاتن بس نظام بأمي دي فرازي بنا همي وأجي دي فرأيهم بجن شتش صنا بيتن إن شاء الله شتاكي نورمال بيتك فتشو دو كتكاك وبركاك مثلا جوان ديالك ودها بيتن كود شو مثلا يا واقعي. Demê civanên evînê şev kirine sêdem seher Jiyan tevday bûye gavek karwan sera xewnê dijar Pêl pêl bila roj bê borê belkî sibe çêtir bîtin Şev beriya dastana eşqê xemên giran bêrîtin. Xemên giran bêrîtin. Xemên giran bêrîtin. Destmala ron dikin teng Were dîdarê ey canê Jiyan bê te derbas nabê Her dem bi ah û geryanê Jîna kurte kurte serey Ew diborît wek taviyay Car keyf û xweşî û semayey Carna pireş tengaviyay. Carna pireş tengaviyay. Carna pireş tengaviyay. يجي يروح يجيب يجيب اول شيء وكين بيري آماده بو بگاه مچینه که مچین نام زبا مکدیا که دیدانی فرمی و جا زمستان و شین شتک گلک جان در کوید ولبری ایلیویا کچکه راستی جماعت مجی گروه ما این بگلک دیرگه چیا خو فوتو پنده بلاجکیا ادامه جان در خند از خوشی یعنی از گلک دیرگه راستی با ما گلک دیرگه یعنی هر شتێکی خۆی چاو بیتن ئەv برادری کار کن یعنی شارەزابوون و نازگیرەکی ئەوە دیواری دەم دڵ شتە دەموری بینم بەروی چندە یعنی مرۆڤ یەکەمە شتێکی توی در آزادی خود توشی بجی هەر دلمینی نەغیر وسا شتێکی نۆرمال بس هەر مەچێکی شتێکی خۆی. Belê her wek ya diyar ku niha em jî lê wênekirina strana jivanîn ji peyvê mamostayê mezin Edîb Çelkî û Rondik Bomernî awaza min xwe em kar kê nehê gel gropê NV rastî zehmeteka mezin ev du roj e pê ve borandî ev klîpe taradekê bêjme te qonaxê berî dumahiyê de şivê dî me cihekî dî taswîr kiribû ev şeve jî ev cihekî taybet em ê taswîr dikin. Piçekî ev rike piçekî îşkalek bi me çêbû ji ber çavê me piçek kul bûn vayrosek ketin niza çi mesele sor bûn piçekê bes baş e elhemdulillah taradekê me çareser kir ev mesele. Wênekî navê klîpê Sîpan Adil wek derhêner pê re dibîtin. Ez dibînim karekê baş yê diketin wî zîrek e, gencekî gelekî zîrek e û karê tî baş in û paşa rojeka geleka geş e. Her wisa ev biraderê kar dikin di grûpê NV de çavê te maç dikim yek yeke bi rastî gelek gelek bi rengekî ciwan û modern kar dikin. Hemî zehmeteka mezin yanî ev ewil car ez dibînim wisa di cihekî de demê klîpek tê te dirustkirin tensîq navbeyna ku de hebîtin û herêk şolê xwe rabîtin û beyt û tiştekî bêjî yekî ev e şolê te ye. Herêk şolê xwe dizanin ka şolê wî çi ye.